မီးလျင်လောင်ပြီး ဘေးကြီးရှိက ဝတ္တပရိတ် အောင်ဟိတ်သရဇယ် မီးဘေးပျက်၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်မီးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ဝတ္တသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yatthatejena dāvaggi mahāsattaṃ vivujjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuddhāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate paccamā pajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yatthatejena dāvaggi mahāsattaṃ vivujjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuddhāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate paccamā pajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yatthatejena dāvaggi mahāsattaṃ vivujjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuddhāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate paccamā pajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yatthatejena dāvaggi mahāsattaṃ vivujjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuddhāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate paccamā pajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yatthatejena dāvaggi mahāsattaṃ vivujjayi. Therassa sārīputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine, tissabalamavutthāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahassese kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbhattaṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vimuccayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine, tissabalamavutthāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahassese kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbhattaṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vimuccayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine, tissabalamavutthāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahassese kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbhattaṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vimuccayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine, tissabalamavutthāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahassese kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbhattaṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vimuccayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine, Tissa-bala-mavuttā-ya, tissa-kariyā-makāsahaṃ. Sandhipakkhā apatanā, sandhipādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda-paṭikkamā. Saha sacce kate majjhamā, pajjalito sikhī vijjeti. 16 karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me sacca-pāramī. Pūrentaṃ purisaṃbhāre, nibbhattaṃ vuṭṭhajātiyaṃ. Yattha tejena dāvaggi, mahāsattaṃ vivuccayi. Therassa sāriputtassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo, saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena kāhāmi, saccakariyamattamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ, saritvā pubbake jine. Tissa-bala-mavuttā-ya, saccakariyā-makāsahaṃ. Sandhipakkhā apatanā, sandhipādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda-paṭikkamā. Saha sacce kate majjhamā, pajjalito sikhī vijjeti. 16 karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me sacca-pāramī. Pūrentaṃ purisaṃbhāre, nibbhattaṃ vuṭṭhajātiyaṃ. Yattha tejena dāvaggi, mahāsattaṃ vivuccayi. Therassa sāriputtassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo, saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena kāhāmi, saccakariyamattamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ, saritvā pubbake jine. Tissa-bala-mavuttā-ya, saccakariyā-makāsahaṃ. Sandhipakkhā apatanā, sandhipādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda-paṭikkamā. Saha sacce kate majjhamā, pajjalito sikhī vijjeti. 16 karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me sacca-pāramī. Vuttasuttaṃ urakkhaṭu. Vuttasuttaṃ, ဝတ္တသုတ်ပရိတ္တာယဒေသနာ တော်မြတ်သည် Hotumakaṃ parittaya စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြည သင် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhaṭu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ ၍ မီးဘေး အဖျားဖျား ကင်းဝေးကွာအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ Sādhu.